Kardom, aphrangsi North East Today News kelang arat do-an aphan seme kardom pipajirpiklo, kardom. Pini birta thanbang nelimen Sami Mirdan Phangchopi, tangte non birta angton pen arjupon ik tha. Dipluso rong pho rat kacheleng atovar along tovar kanglem-et pen ajok rong pho rat atum kedam kevang aphan kesung kephonang. Emek pen theklong-et akesung ke kesung phophe aphrangsi chesik koisi keme. Athema sungkrung aphi anke kachepajokji aphan sungkrungji. Lasonsi lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Dolamara Dadhora PS keparlo Dipluso rong pho rat atum pen Langkung arai atovar along lang kethe aphongtin tovar kanglempon pen ajok non abangke gari so-an ta damdordedetlo apotsi haladak rong pho arat atum pen non kedobom BJP asorkar atum aphan lapen KAAC kacharipon man kedo CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen ladak local MAC mate Education EM Richard Tokbi atum aphan nangrapvek tha pusi kachohang pidopon. Lasi non amat border packing abang nangklem pivek tha pusi kehang pidopon. Pen athe non barla anta parpilang laso tovar ke pu rat aphan kachinipon. Athe nelitum Dadhora Dipluso arat atum kedam kevang sung-ikpiklo athe langthe langpleng ahut ate dolong kave pen isi thetan akesung chetong nangkopitilo puta haladak arat atum pen than pachinipon. Lapen lo kacharli amomar atum pen danglok menmen kesung kepho kacheponji lapen beha bepar choklem atum anta akesung angbongsi dolo pusi than pachinipon. Lasi non amat thetan adolong haihui le nangklem pi un-e lang pusitame non amat prapjin pen dak non nelitum Karjap rong along abang border packing asai nangklem pivek tha pusi choningri padikrimlo pusi hadak arat atum pen lamthe chepaklangpon. Lapen kedamtang tovar abang arlong nangkethok tikling apot ta akero kachoro pipajirpon. Lasi non ta nangklem pivek tha pusi choningripon. Lukhimijuri pen Mongol Sing Kro report, North East Today News. Akenang kedosi nelitum pherangke atum aphan kehang aphan. Nelitum pini aphrangsi neli pherangke bitung atum aphan ning kangsam akardom nanglitum aphan pipajirlo, kardom. Nanglitum pherangke abitung atum aphan nelitum kepha alamthe ke lapuson henlo, nelitum tovar kedam akasiksak ketheklong pen apotsi nelitum nanglitum aphan media atum aphan chophalo. Athe pu Dipluso Pratap Singnar arong, Basa Phangcho arong, lapen Langmang Ronghang arong, lapu asai tovar ana abang arnisi aphrang ta tovar bipik dak damdordepin han. Seta arnisi ako lang kethe kevang pen apotsi labangso thepai abang ingrai plin plinlo. Lapen apotsi non ta iri pen ta chut phun phun un aklong kaharnuk vanglo. Lasi labangso tovar along border packing nangpitha pusi ilitum asar Team Karbi Anglong atum aphan kachoningriji aphansi nelitum pini media ahoi pen pachethangji aphansi nanglitum aphan phaponlo. Lasi non abang ke phut nerkep anta avedetlo jo, phut throksi ni anvetlo, adak atovar elam ansi dochotlo. Lasi non betai si lang thethedet seta methang masi ingraibomlo. Jongsi lang athe lote nelitum Dipluso apu alatha kedam Basa Phangcho arong lapen apar tame Pratap Singnar arong, atovar abang ke Rongphar arong, lapen pu Dipluso hala pu Sanchom kimi atum dolang, Terang arong, Sing Ronghang arong Sanchom lo, seta hala pu na Sanchom ta don kep don krepho ne atum dolang, seta latum pen nelitum kadokave sung rapetlo kedam kevang atovar. Lasi aphrang sitame labangso atovar inghan saide, lapen kedam ta damnopik, bonseta ilitum choro re-un-e, ilitum asar EM Richard Tokbi, lapen parda Team Karbi Anglong alangtum aning keme pen apot labangso atovar driver nangthok pithusi non abang ke inghan abang akave asonsi thekponlonglo. Seta non abang ke tovar abang ako ingrai thu plin plin lapen avedet pen apotsi ako kachiningri thu voi abang lapuson lo. Nelitum aphan kanghon avaikang along, nanglitum akanghon avaikang along nangbipon ra, nelitum aphan labangso a-border packing nangrap vek tha pusi nelitum kachiningri padikrimlo, ilitum asar EM Richard Tokbi lapen CEM sar Tuliram Ronghang lapen ladak alanglitum along Team Karbi Anglong along keja kethe keding atum an aphanta chiningri lapen aparta me dak local along ilitum VDC chairman atum pen chenglok, BRC atum pen chenglok, nanglitum kethe keding atum pen chingkira labangso atovar nelitum aphan mesen prapjin pen nangkepiji aphansi nelitum nanglitum aphan pini media ahoi pen nangchiningri parpiklo. Lapen ako media atum aphan nelitum kachopha alamthe ke lapuson henlo. Ante kedamtang nelitum labangso athe pai kanglem, lang kroi pu athe pai kanglem. Nelitum kedamtang lapuson athe keding aphan pachini lapuson dolo. Lapuson ke labangso athe pai along abang ke avepin lang aphrang ta lapuson inut banghini atum YouTuber along lapen anparta me kaprek kaprek atum pilo tahai, bonsitame nelitum hoi pen abang ke lapuson pilo setame akerap aphrang ta pilo, ningkan hini ne aphrang lapuson thek-un longlo. Seta labangso along abang halaso ahut an abang ke asap o gari so an bak ke kedam atovar dokok lang apotsi halaso la-an abang ke lapusi dambom chelatbomlo. Setame non abang ke truck pulote damdordedet hangjanglo jo. Lasi pu nelitum ta ajo phirlo keso ke-un-e ta dokok tahai. Lapusi serious menmen akeso dokok tahai lapen pine abang ta pine asangti mar along le chovanji ma ko pine hem hormu le chovan lokji aphan tame non abang ke akasiksak dokoklo. Lasi prapjin pen labangso nangkerapji aphansi chiningrilo. Paningri si eson nelitum along a-case lapuson lo keso serious ajo pi masi nelitum along dokoklo, baji isi apor hem pensi olailo setame halabangso ahut abang ke labangso tovar joike pen apotsi serious hospital an keponji aphan serious pen nelitum pon longpoplo. Mo tame non abang serious pute soda ke kacharchong pen anpar ke thangta thekthedetpo. Lapusi sir aphan chiningrilo nelitum aphan labangso akesung pen kejokji aphan nangrapvek tha pusi nelitum Dipluso arat ahoi pen nanglitum aphan chiningri parpiklo, la angsong kedo kethe keding atum. Dak en local MAC pen chenglok Team Karbi Anglong kedo Sir Tuliram Ronghang akehai la kadokave Team Karbi Anglong do-an aphan tame chiningri pen chiningri padikrenglo, nelitum aphan kanghoi avai kanglong nangbiponvek tha lapen labangso kesung pen nangpejok tha pusi chiningri ponlo. Rong ko-an do nelitum? Lapu pulote rong pho ne an dolang, Bey arong ta lapusi do, Rongphar arong do, lapen dak em Langmang Ronghang arong asanchom dak don kre-isi ne don kre-hini ne atum hadak sanchom do, lapen Langmang Ronghang arong lo, lapen partame Basa Phangcho arong lo, lapen Protap Singnar arong. Dak rong pho ne arat atum labangsi ke lapen pumyong la Mutia Rongphar, kali Mutia abang kali lapu pumyong te labangso. Kleng Rongphar, Kleng Rongphar arong ta lapu arong dolang. Lapusi rong pho ne, rong throk ne arong la, lapu na kehelat atovar do, kehelat laso atovar dolang. Lasi prapjin pen nangkerapji aphansi chiningrilo. Pherangke Aroni Tia hem Langhin VDC Chairman akehai Kiron Tokbi pen kerap kepajirpon. Monit akai along ke kenangsot ke hem rit henlo. Hem rit jongsi kavele te akesung thepik. Laso along akerap tun abang jongsi do pulote arnam pule hok tame. Kedamtang arve kechangpik pen ajok penang an ahem arit hem keheno kanahok kedopik pen ajok Karbi Anglong Autonomous Council pen penang an kerap pajirpon. Sonsi Kurna Bey arong amekar pherangke klembang Aroni Tia hem sitame lang kanglum pen ajok hem rit kahingno kanahok kedokok ajok Langhin VDC Chairman Kiron Tokbi alangli arjulongsi akehai Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan labangso alam palisi DC Nirola Phangchopi atum pen chingvaisi VDC Chairman akehai Kiron Tokbi lapen ari asangho atum pen vangsi Aroni Ingti ahem an nangpale pen tingban phli kerap pajirponlo. Lapente Aroni Ingti sitame CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen VDC Chairman Kiron Tokbi aphan kachoro pajirpon. Arnisi along pen arve kejang chimit mepin pen neli hem sitame penang o tingbang e kanahok dolo. Laso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli ting nangrap ponlo. Laso along akehai Langhin VDC Chairman Kiron Tokbi alangli sitame neliphan nangrap ponlo. Lapuson nangkerap thek ke neli ahin pen sitame alanglitum aphan kurvang thulo lapen alanglitum aphan sitame chorolo. La-an sose alanglitum aphrang chepaphrang pon thekji aphan sitame neli ahin pen sitame arnam hirjume hangpi ponlo. La-ansi neli lamthe ington ponlo, kardom. Karbi Anglong along akehoi Doctor Tuliram Ronghang neliphan lapuson ting banthom dak neli hem nangpale thot alangliphan suri suri kachoro pi pajir ponlo. Alangli lapuson neli kesung dak along nangkarjapdun thuhi lapen neli kesung along lapuson nangkerapdun ke isi mesen angtheklo pusi neli kai aphan ke alangliphan matha ponlo. Lasi alangliphan sitame la-an sose angsong, la-an sose non ephrang kevang along sitame alangli sitame kemesen keklem kedam thekji aphan sitame neli ahin pen sitame la-an sose suri suri akardom pajir ponlo. Kardom. Song nangkerap thek apot, neli kai dukte ke neli kangsam hing kangsam ta tengne to un-elo. Dala akehai VDC chairman aphan nangliphan nangli ahin pen pu-i. Neli ahin pen neli ning sampik anlo, an kesung hu nangkerap thek apot. Nelitum neli somar ko-an ne kechan, cholong thekthe ko-an ne kesung. Non ason kesung hu nangkerap thek ke neli kai ke tengne un-elo. Den Arong KSYC atum penta Happy World Environment Day arni pachetongdunsi thengpi aklimso ke-e ajai mek kedengpon. KSYC Den Arong Area Council atum pen paterpi ponsi Vose kachiklo niphai pho arni World Environment Day arni pachetongdunsi thengpi aklimso ke-e ajai mek kedengpon. Thengpi thengphang kachoraikom nangji kenangsot athe, thengpi thengphang jongsi ave pulote pirthe along monit lapente marat mareng votek voso atum kedo sitame reng un-e. Aningkanvang ason thakthaksi pining 2025 aningkan lethot sitame World Environment Day mate thengpi thengphang chiraikomji aphan alongtin ahavar mate alongtin Area Council along sitame thengpi aklimso ke-e katalon arni padoponlo. Lasonsi KSYC Den Arong Area Council President Harlong Phangcho lapen General Secretary Krishna Bey lapen team kedo-an chelangsi alangtum ahin pen sitame World Environment Day arni pachetongdunsi thengpi aklimso ke-e ajai mek mesen pen dengpon longlo mate pachunpon longlo pusi birta nangpale. Parokhowa pen Pansing Rongpi report, North East Today News. Aphrangsi nangtum media hoi pen nangtum sitame kevang apot choro lo nangtum aphan sitame. Lapen nelitum KSYC Den Arong area pen council pen sitame nelitum thengpi thengphrang ineng, pini World Environment Day pen pachetongsi nelitum sitame thengpi thengphrang ipon-iklo. Lapen nelitum kachoro vek nangji lake Central Committee pen, KSYC Central Committee pen President Minason Rongpi lapen Secretary Edison Tokbi alanglitum aphan sitame nelitum choro parpiklo. Alangtum sitame pini World Environment Day along thengpi thengphrang ke-e kesom along sitame bidi sore nangpidunlo, je thengpi thengphrang cheraikom ning koson son ma pu alangtum sitame nelitum aphan nangthan nangparedun pen nelitum sitame puthot labangso asai pi sitame dengpon longlo. Lapen nelitum sitame kaike ta cheraikom verji thengpi thengphrang aphan sitame, athe thengpi thengphrang jongsi ave pulote nelitum reng un-e. Apotsi kaike ta nelitum cheraikom ver Den Arong KSYC area council pen sitame. Si. Tangte pini birta ke la-ansi kangton pa-iklo, dome thakme, kardom.